ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯏꯇꯣꯞꯁꯤꯟꯅꯤꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯕꯤꯀꯥꯁ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯁꯤꯜ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ 112 ꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯑꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯈꯨꯟꯇꯦꯡ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯣꯝꯅꯤ ꯈꯨꯟꯇꯦꯡ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯖꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯂꯩꯅ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯪꯒꯦꯐꯝ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯧꯊꯥꯡꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝ ꯇꯧꯊꯥꯡꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯅ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯅ ꯁꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯗ ꯐꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯇꯧꯔꯤ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯅ ꯏꯆꯜ ꯇꯧꯊꯥꯡꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯗꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯀꯟꯅ ꯎꯈꯤꯕꯅꯤꯗ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯕꯨꯡ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯤꯌꯨꯗꯅ ꯇꯧꯊꯥꯡꯅꯨꯅ ꯏꯕꯨꯡ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯗꯣ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯅꯣꯡꯒꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯄꯨꯗꯤꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡ ꯑꯩꯅ ꯆꯤꯡꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯆꯨꯝꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯧꯔꯤ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯌꯥꯏꯃꯨ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯅ ꯏꯆꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯃ ꯊꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨꯒꯅꯨ ꯅꯪꯅ ꯊꯣꯡꯂꯤꯕ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯌꯥꯟꯅ ꯊꯣꯡꯂꯤꯕꯗꯣ ꯆꯦꯡ ꯉꯥꯛꯇꯗꯤ ꯃꯥꯟꯗꯦꯗ ꯏꯕꯨꯡ ꯆꯦꯡ ꯈꯔ ꯑꯃꯒ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯏꯔꯦꯟ ꯈꯔ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯨꯂꯞ ꯌꯥꯟꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯉꯥꯜꯂꯒ ꯊꯣꯡꯂꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯥꯏꯃꯨ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯦꯡꯒꯤ ꯆꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯋꯥꯠꯅ ꯄꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯩ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯣꯔꯣꯕꯣꯠ ꯃꯥꯏꯔꯦꯟ ꯈꯣꯡꯗ꯭ꯔꯨꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥꯅ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯄꯥꯜꯂꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯊꯣꯏꯅ ꯆꯤꯟꯗꯝꯂꯛꯇꯕꯅ ꯏꯁꯥꯗ ꯍꯩꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯊꯣꯏꯅ ꯆꯈꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯁꯣꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯄꯥꯈꯠꯄꯗꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯟꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯐꯧꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯥꯆꯜ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯐꯧꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯁꯨꯗꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯦꯡ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯖꯔꯤꯕꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯅꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯨꯗ ꯃꯁꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯆꯥꯕꯤꯔꯣ ꯌꯥꯝꯕ ꯌꯥꯝꯗꯕ ꯊꯤꯕꯤꯒꯅꯨ ꯄꯨꯛ ꯊꯟꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯋꯥꯍꯩ ꯃꯃꯨꯟ ꯐꯥꯔꯕ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯦꯟꯕꯤꯔꯁꯤꯗꯣ ꯏꯕꯨꯡ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯅ ꯍꯥꯏꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯏꯆꯟ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯥꯏꯃꯨ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯀꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨꯗꯅ ꯌꯥꯏꯃꯨ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯨꯜꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯁꯔꯥꯝ ꯆꯗꯠꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯨꯔꯕ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯒꯠꯅꯁꯨ ꯎꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯤ ꯏꯆꯟ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯋꯥꯔꯝ ꯈꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯤꯟꯅꯈꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯃꯤꯉꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯆꯥꯎꯃꯩ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯂꯥꯏꯍꯤꯡ ꯆꯥꯕ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯕꯨꯡ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯃꯤꯉꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯆꯥꯎꯃꯩꯁꯨ ꯂꯥꯏꯍꯤꯡ ꯆꯥꯕꯤ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯜ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕꯗꯤ ꯌꯥꯒꯗꯕꯅꯣ ꯏꯕꯨꯡ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯄꯥꯈꯠꯀꯅꯨ ꯏꯆꯟ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯥꯈꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯂꯥꯏ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯁꯌꯤꯡ ꯅꯌꯤꯡ ꯆꯥꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯆꯠ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯎꯏ ꯑꯁꯤ ꯈꯛꯇꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯁꯤꯡꯂꯥꯏ ꯀꯌꯥꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯃꯔꯨꯞꯂꯣꯏ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕ ꯁꯤꯡꯂꯥꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯇꯩ ꯃꯈꯜ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯁꯤꯡꯂꯥꯏ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯇꯣꯔꯣꯠ ꯈꯨꯟꯗꯥꯅꯅ ꯂꯣꯏꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯆꯟ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯗꯤ ꯑꯇꯩ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯃꯤꯉꯝꯕꯒꯤ ꯑꯁꯥꯟꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯅꯪꯍꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯟꯕꯤꯒꯅꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯤꯔꯨꯕꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯗꯦ ꯑꯁꯤꯅꯤ
ꯐꯅꯃꯛ ꯐꯠꯇꯕ ꯐꯅꯃꯛ ꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯒꯗꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯕꯨꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯂꯦꯝꯅ ꯃꯥꯡꯂꯣꯏ ꯃꯤꯉꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯀꯟꯕ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃ ꯁꯣꯝꯗꯗꯤ ꯃꯤꯉꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯄꯥꯜ ꯏꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯦ ꯀꯣꯏꯁꯟ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯀꯌꯥ ꯁꯥꯗꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯅꯗꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯃꯄꯨꯡꯁꯨ ꯂꯥꯟꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯄꯨꯡꯖꯥ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯃꯤꯉꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯁꯤꯡꯂꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯅꯤꯄꯤꯔ ꯅꯤꯄꯥꯔ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ ꯃꯤꯉꯝꯕꯅ ꯇꯥꯕꯗ ꯇꯨꯕ ꯁꯨꯡꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅꯤꯗꯅ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯏꯁꯩ ꯁꯩꯌꯦꯛ ꯑꯃ ꯇꯟꯊꯥ ꯅꯥꯏꯅ ꯁꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯃꯤꯔ ꯂꯥꯏꯔ ꯅꯤꯄꯥꯔ ꯅꯤꯄꯤꯔ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯈꯟꯊꯣꯛꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ ꯀꯧꯔꯨꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯥꯀꯜꯒꯤ ꯂꯣꯛꯁꯞ ꯑꯁꯣꯝꯗꯒꯤꯅꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯨꯏ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯅꯥꯊꯩꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯕ ꯖꯥꯠꯂ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯈꯣꯠꯀꯅꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯀꯧꯔꯨꯁꯤꯡꯒꯤ ꯂꯣꯛꯁꯞ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯃꯤꯉꯝꯕꯗꯣ ꯃꯁꯥꯗ ꯁꯤꯡꯅꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯊꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯊꯤꯔꯨꯕ ꯇꯧꯗꯦ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯀꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯅꯤ ꯈꯟꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯆꯈꯤꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯃꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯤꯉꯝꯕꯅꯁꯨ ꯈꯟꯇꯣꯛꯂꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯄꯨ ꯊꯤꯔꯨꯕ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯤꯉꯝꯕꯗꯣ ꯂꯣꯛꯁꯞ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯀꯥꯟꯗ ꯃꯝꯁꯨ ꯃꯝꯃꯤ ꯊꯥꯕꯜꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯧꯔꯗ꯭ꯔꯤ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯂꯣꯛꯁꯞ ꯑꯁꯣꯝ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏꯗ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯏꯁꯩ ꯁꯩꯌꯦꯛꯅ ꯇꯟꯊꯥ ꯄꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯤꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯧꯔꯤꯕ ꯃꯤꯔ ꯂꯥꯏꯔ ꯅꯔꯤꯜ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯏꯃꯥꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯎ ꯅꯁꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯂꯣ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯏꯁꯩꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯆꯠꯊꯔꯤ ꯃꯤꯉꯝꯕꯅ ꯇꯧꯖ ꯁꯥꯔꯤꯕꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯤ ꯑꯃꯝꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯪꯉꯛꯄ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯈꯜꯂꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯃꯅꯤꯌꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯌꯩꯕꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯝꯂꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯄꯨꯡꯉꯥꯟ ꯉꯥꯟꯊꯣꯛꯀꯦꯔꯥ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯤꯉꯝꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯅꯤꯌꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯀꯅꯨ ꯑꯩꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯈꯪꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯤꯉꯝꯕ ꯑꯩꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯈꯪꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯥꯎꯖꯟ ꯊꯤꯗꯀꯣ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯅꯈꯣꯏꯁꯤ ꯑꯩꯃꯛꯄꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯈꯪꯖꯗꯕ ꯁꯥꯔꯗꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯃꯤꯉꯝꯕꯅ ꯍꯩꯁ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯅꯤꯌꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯌꯩꯍꯜꯂꯒꯦ ꯐꯤꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯦꯜꯂꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯀꯧꯔꯨꯁꯤꯡꯒꯤ ꯂꯣꯛꯁꯞ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯃꯈꯣꯡ ꯅꯥꯝꯃ ꯁꯤꯡꯅ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯣ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯡ ꯅꯥꯝꯃ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯄꯩ ꯄꯩꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯤꯉꯝꯕ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯏ ꯃꯁꯛ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠꯀꯥꯗꯨ ꯏꯀꯥꯀ ꯃꯨꯔꯪ ꯂꯪꯂꯗꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯣꯔꯣꯡ ꯉꯣꯔꯣꯡ ꯄꯥꯡꯂꯤꯕ ꯃꯥꯅꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯌꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯂꯩꯍꯧꯈꯤꯕ ꯃꯤꯉꯝꯕꯗꯨꯃꯛ ꯃꯤꯉꯝꯕꯅ ꯅꯍꯥꯛ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯅꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕꯗꯨ ꯅꯠꯇꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯤꯉꯝꯕ ꯑꯩ ꯌꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟꯒꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯁꯥꯃꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯪ ꯅꯁꯥꯅ ꯈꯪꯖꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯛꯑꯣꯡ ꯎꯕꯗ ꯅꯍꯥꯛ ꯇꯨ ꯆꯨꯡꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯍꯪꯒꯣꯏꯕ ꯄꯣꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯪꯅꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯩꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯃꯠꯇꯅꯤ ꯂꯥꯎ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯉꯛꯎ ꯂꯥꯎ
하이르가 마야 이히히갈라가 파랑파랑 마콩어도 까오르가 센토락라 밍암바도 카리노이나 타우리바 시부 하이르가 마콕다 마콕 하피 마미 센 위실라가 마마이눈 타르그레 툭툭 하이르는 셀람바도 마낙 여람다이르 강격렉 밍암바 답나 마마이눈 콜라고 마탐다 마이카에 고이보다 가나슈레이람드레 그리 혹시 다에게 밑마음가 오히바도 Karamba mitrang na. Ay gisak mo na ba mingamba. Yairam len gi mingamba. Oh, ay wakal na oirinida. Manglahara. Ay di mafamasyomda. Mataukuram na kong shalak imliba. Masana loksak adomda. Karama wakal na laki ba no hay ba faw ning singam ding mingamba. Tapna maniyay oibdo. Makwang pijidu di yap chalaga. Amok tokri tarang marang oi mamit mang mok te ukri ba di mangla na ti ta sing na taibang ni mingam ba gi mang te ukri ba matam di housing ki nong sungal ple ngasi ayuk yenda angan masida amai ba tolen gi loi na bi lucia madi makhoi atai taurega paiti gi law phawam mapung phana sali ba du khauna ba gi damakta makhoi songlok oina khara kum thakri Tolena madi nipa karama kairi ngasigi numechida sotegi yum sasib lo shinabogi damakta ayu wenda sige langnari tolena inauk sothe ngarang sunangi yum masi sabal lepledo ngasi mapung phana lo shilagada inaubo nayamana kariguma matangi ashwai faudang nei thora sothena osamaiba Kari laira bagi haibiyo. Inaw sote. Nang ningsing bra amuktang ying. Ay na di ningsing matopre. Nahanway ay na. Matamgi kangon ka walayning tau sanami mahaki. At hoy laying tau mahak tigi nizado na pangsiyakiba. Amakag ay na payrambay. Napabong na law kibra natragana. Kanana lauki bano haibudo ay na kang mangamdri. Tasing na napabong song pado na layring matamda lauram batara ba di nang sukhang lambayay. Nang bumado po ning singbran. So tina. Usamay ba? Ado gumbagi din nanaw na ning singbalay ti. Pahaba na madugi layrik ado lauram ba ni haiba di tasi dita. Mamangi matamda ay ngon na fawok panmupal lukidi. Ado zamay ba? Nanaw kay nung tagahang sahawi. Ay ko'y gikula sibu kuwali ba? Layning tawa makak mamangi matamda. Layram mita na irataw ni tawram mita na. Hawag sikti layning tawa do. Kula si da layta badagi. Kula si kangkong saya bagi piwa masi oirak pa ni hayda na nanaw na tasay. Nanaw ay giyong masi sabal loy baga. Layning tawa maki sangle na maso. Nanaw na sajan ningido. Masida o zamay ban haki wakalonso. Tolena. Inaw. Puksiyal tawid na inaw diyan. Nayambri madugi wakalga oirudri. Sumi. Layning taumaki sangle nama. Kula sige mafamtsaba yagama iyeng naga sadok singay dina. Inaw. Adobo. Ay na nangwanda karigo mamatanga hangning balay. So tina. Hayo zamay kari. Ayagi marup karong dabo. Karamba mafamda mahak layram gadabagi. Nang nagakang baga laybra. O zamay ba, ay na mamangi matamda amuktang kangsak hibadi. Saura ba sing amagi singdolda, makhoyedo, lay hayda na kanglamay. Singdola dada, makhal makhakayagi yung napamata sang mangamdi hayda na nanaw ay na kangisa balayki. Ay na, amamba fatabagi taybang palda layring ayda, miram liangi. Aro at pum na mag-uba pangjak kiban. Ay na amang batay bang pala layring yung matamda. Pum na mag-ubang ang kiban. Ado bo haugsik nanaw ay nakadayway da layban o haybad di kang mangamdri. Tole na. Oh, iyam na paribang ko. Nayang ba ay asway fawdang haydoblogi. Atay singsigatan na ragan nang naapang mong da yung gisyamdok sadok patusutaw. Nga sidilo silagadap. Tolen wakal na mangdo na mahagado. Tokri.
ꯌꯨꯝ ꯁꯥꯔꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯂꯩꯔꯛ ꯈꯨꯜꯂꯛꯇ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯅꯩ ꯃꯤꯅ ꯄꯨꯔꯥꯡ ꯂꯥꯡꯅꯩ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯁꯛ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯤ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯇꯧꯕꯗꯕꯨ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕꯒꯤ ꯃꯤꯇꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯆꯪꯅꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯂꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯇꯩ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏꯅ ꯍꯟꯀꯠ ꯍꯟꯗ ꯆꯠꯇꯅ ꯃꯔꯥꯡ ꯃꯔꯥꯡ ꯂꯥꯡꯅꯔꯤ ꯇꯣꯅꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯠꯅ ꯆꯠꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯏꯅꯥꯎ ꯆꯣꯊꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯨ ꯑꯃꯝꯕ ꯐꯠꯇꯕꯒꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜꯗ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕ ꯎꯅꯤꯡꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯪꯕ ꯎꯕ ꯉꯝꯈꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯂꯩꯖꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯤꯌꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯀꯥꯡꯂꯣꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯐꯪꯅꯕ ꯌꯦꯡꯅꯕ ꯂꯥꯏꯃꯤꯠ ꯊꯥꯜꯂꯒ ꯍꯣꯠꯅꯔꯕꯁꯨ ꯎꯕ ꯉꯝꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯀꯗꯥꯏꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯁꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯅꯤꯖꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯀꯥꯡꯂꯣꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯄꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯗ ꯄꯤꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯐꯪꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯤꯖꯔꯨꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯩ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯌꯥꯏꯃꯛꯇꯗ ꯐꯨꯝꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯒ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯀꯥꯡꯂꯣꯟ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯤꯔꯒꯗ꯭ꯔꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯁꯤꯜꯗ ꯁꯣꯟꯅ ꯁꯣꯟꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯇꯣꯔꯦꯟꯗꯣ ꯏꯍꯦ ꯍꯩꯗꯤ ꯈꯣꯡꯅ ꯄꯨꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯁꯤꯃꯛ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦꯗꯅ ꯍꯥꯏ ꯏꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯂꯥꯏꯉꯝꯗ ꯀꯩꯅꯣꯝꯇ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯈꯤꯒꯤ ꯇꯣꯔꯦꯟ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯥꯏꯇꯤꯒꯤ ꯍꯟꯗꯛ ꯅꯧꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯐꯪꯖꯔꯕ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯆꯤ ꯑꯃꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯆꯣꯡꯐꯟ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝ ꯇꯣꯔꯦꯟꯅ ꯍꯥꯏ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯁꯤꯗꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥꯃꯛꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯆꯥꯎ ꯍꯦꯛ ꯆꯥꯎꯉꯩ ꯆꯣꯡꯐꯟꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯒ ꯂꯛꯅ ꯐꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯂꯥꯏꯉꯝꯅ ꯄꯥꯕ ꯃꯥꯃ ꯄꯥꯏꯇꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡꯃꯛ ꯑꯣꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯍꯩꯁꯤꯡꯉꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯥꯛꯅ ꯐꯅ ꯁꯥꯟꯅꯒꯦꯗꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯕꯤꯒꯅꯨ ꯄꯥꯕ ꯇꯣꯔꯦꯟꯅ ꯏꯁ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯑꯣꯡꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅ ꯄꯤꯛꯅ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕꯗꯤ ꯁꯔꯤꯠ ꯁꯔꯥꯠꯅ ꯍꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯂꯥꯛꯅ ꯐꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤꯒꯕꯨ ꯁꯥꯟꯅꯩ ꯍꯩ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯂꯥꯎ ꯏꯄꯥꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯄꯨꯛꯃꯦꯟ ꯄꯥꯎꯃꯤꯟꯅꯒꯗꯕꯅꯤ ꯂꯥꯎꯅꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯁꯤꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯔꯦꯟꯅ ꯀꯧꯁꯤꯟꯕꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯑꯗꯨ ꯆꯪꯂꯦ ꯂꯥꯏꯉꯝꯗ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯏꯄꯥꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯈꯛ ꯁꯤꯟꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯟꯕꯁꯤ ꯀꯨꯏꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯁꯨꯝꯗꯧꯕꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯍꯥꯟꯋꯥꯏ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯁꯅꯥ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯆꯠꯂꯨꯁꯨ ꯁꯅꯥ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯪꯅ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯀꯥꯡꯂꯣꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯊꯤꯔꯨꯒꯗꯕꯅꯤ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯀꯔꯤꯅꯣꯗ ꯄꯥꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯈꯨꯜꯗꯨꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯅ ꯏꯇꯥꯛ ꯇꯥꯛꯂ ꯎꯃꯪ ꯋꯥꯃꯪꯅ ꯄꯨꯡꯌꯣꯝ ꯌꯣꯝꯂꯦ ꯂꯝꯂꯛꯀꯤ ꯁꯥ ꯀꯩ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯕꯅ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯣꯔꯦꯟꯅ ꯍꯣꯏ ꯁꯥ ꯀꯩ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯣꯏꯔꯤ ꯅꯥꯎꯐꯝ ꯇꯥꯐꯝ ꯂꯩꯐꯝꯅꯤꯅꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯉꯝꯖꯕꯤ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯀꯣꯌot ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯨꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯀꯥꯡꯂꯣꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤ ꯐꯪꯅꯕ ꯊꯤꯔꯒ ꯄꯨꯔꯛꯀꯗꯕ ngasi asimadi numit thabal asi yenglaga afaba numit amadi oidi nonga pali hayeng nini panma numit asida satlo aduga nahakna thirugadabani koi pagi laingam sumapana hairi basimak tahorage khalan tole matamgi kangun hairi ba laigi lerik asi maki mafamda asuki mate kana gadaba matanga ma oibana mahakna kupna yeng silaklibai nakala somna amukam dawri numisigi ayuki matama simakeda kunteng kulla somnani kunteng kulgi mayai makeda hawriba sauraba sana kongang amadagi helaba yaimu pambi asi ngasina amuk hena wangkatba sau sangba masamren fantok pelaklan sauraba kunteng kulla sigi saruk ahum thokpugi saruk amani masigi yaimu pambi asina khanduna laikra
Yaimu Pambi Aduki Makonda, Nipi Yangang Amadi Nahasi, Makoi Kunja Singado, Sangshin Sangshin, Wahai Singado, Matang Lamnatana, Hickner. Matamashida, Yaimu Pambi Yasi Juar Habum Tak Nikalak. Tompo Amadi, Tang no the su, Makoi lady by Yumadugi Mangola to the Pamdunalayam. Kango than Yaimu Pambi Yasi, Takan Niglakpuda, Makoi, Akiba Amapoi. Tompona, Nai Koishan. Yaimu Pambi Yasi Matol Shida, Karino Kanda, Ling Shetpa, Tang Zilin Kum Labakayama, Nomudulatia Tak Ashomdi, yet like a Kumtar Libashina Urabra. Tao Tang wood, given Wang and Batotri. Ngang Sang Ba, Tang Zilin Kum Laba, Masong Ifan Fanna, Shinglayamagum Masong Tawakayama, Nomudulatia Takta. Masi, Yaimu Pambi Yasine Kairak Shan Hori Basidaki, Kumtaragli. Madu Ubada, Yaimu Pambi do Niglakpada, Manak Makonga do the Layamba, Kunja Singado, Mayum the Sensenary, Matang Lao Konga. Yaimu Pambi Yaduda, Mako Sana Sanjapam Laudun Ladiba, Sanga Usi Uya Singadusu, Lao Konga How Tad Kumtaragla, Kula Somdigi Sentok Nakibakaya. Saji Sangai Gayashu, Kong, Yaimu Pambi Yasiga boy with Sakara Masingado, Matun Tangamakai, how tall and sent of early. Yum like Gaidak Power, Kulasi Wang mushroom the lit like a scent of Mary. Ying with Akibagi Masani, Yaimu Pambi Yasi Mashamaran and Pumnam, Omatulatia Takam Ting Wang Lava Yaimu Pambi Mato City, Kum Tarliva Singado. Tao Tang no Madi Tompong, Mayakana, the Ling really, Angapama Fang. I showed Amo Matamashi Makata, Sing Kong, Kauru Mahaki Sing Kong. Sing Lai Singado, contain Kulgi Maikai Osum Olaga, how the Kong. No Shava Sing I mushroom pan, a Sato with the Krakakopna, Mamma do Olaga, how the Kong. Mingamba Amadi Sao Shu, Gauro Sing is singing us from the Singang Harachella, Koktunga Purple. Sing like Singadon Maika Yamado Olaga, Kun and Nangala Maduda, Makoi Sing Koktunga to targets and Silaglan. Mingambana. No Shaba Sing Lai, Karitore. No Shaba Sing Lai, the Gobang with Daddy, Mashung Pan the Sound and Narang the Kongari. Mingambana, Shaway, Garigumbamadi took later. No Shaba Sing Lai. Aina hide Basikum, Kari the Orabagi hide the Hayuni Marup Nangbo. No Sabasing, Mamma the Mingam with the on Tabla, Mawit Manang Sangang. Hiden, Tabang Miro Dingang. Aduga, Shaw the Mingam to the Yangon Laga, Sing I Miam to go Loinatuna, Gauru Sing Konga Tatuklan, contain Kulgi Maikaya Shomda, Narang Mayada, my will come, biting secretly. Matamani Kanna, Makoyani to the Yang Gapaleo. Gauro Sing is Singola Domsu, Gauro Sing is Singola Domsu, Akiba Fanga Congelam and Hauna Kong. If the Gauro Mahana, yet he combied the Namlaga, Moring Sing Lai the Pardon Tamli, Mahakshu, Nantok Nabagidamakta, Honajari, if the Gauro Mahana. Moring Sing Lai Naha Garigano, Wakal Kantadaba. I ni yard of the yadi. I give from the Ginantok the Setki Honariva. Kang the Brado. Even though Gaurumaki Kong be it. Karasapukan and Namtabri. Moring sing like Makolma talk to me like. Even though Gauruma, Maya Krakraxilaga. Lining Taumahaki Kumhaini. Yang Matarino. Hantaki Kumaya Sida. Boom Namakang Lagani. Amai betolen nahaki taubang ambasyo. Aduga, mingamba nahaki. Malem lay me imama na tari ba sangeng syo. Sapong laglagalaman. Kumaya sibu mapung pana bagidamakta. Manay oy bay koina. Ngak sien batabani. Miram lena sibu. Mapung paba. Taibang pala mo ohen ya hayra badi. Lining tau mahagi taurayana. Manay oy bay koina sepam toy. Mioy na koinasu, sanging sila na may pak na pakot na zero. Karisu kan tawat tawdana. Ahagi matam oy ribay na hak na tawdadana.
야이기 마루 야이무 밤비 닝타오 가야기 항툭되게 리드나 탐락도 거염 라이 라이레이 밖에 야이무 밤비에도 말렘 라이마이 한나 잉칼락 리리 막쿠쭈어드나 달도바 하욱식디까지 살아가니 뿜나막식이 고진 군한턱 나 산에 야나 사무마용 야가다바니 아하 방기다고 다이방미오이바나 거이시 나 사나 사득이 해나 강하이바 까나슈 라이드레 하이드는 간제리바 나 탁통마다 고연마이 거이 라이 하이가시 가이다운거나 거이는 닝싱으로 라이다보이 이보다 고브로 막쇼 마이 하우카이 사오리 맘에 피에는 이양들이 하이드 막한나 징도올라드 긴 눈을 레이 아쉬움 싱라이 싱어드쇼 마야다 마이볼 감 누시키 마망 타나 파이렉파나 마마이 마밋 낭 싱강 싱라이 미야모도 마수 마멜 동안 로이나 막오리 마tam 나이나 마수 오이바 농사바 싱라이 막수 낭상강가 마수 원크리 아두 아토파 싱라이 싱어드쇼 마사기 마수어도 타독람나가 낭라이나 마수도 올라리 콘텐 쿨기 쿨 아고이보다 싱라이 미야모도 아고이보다도 이용나 코 야이무 밤비에도 노모들라티아 탁탁이 마라이 따나 자우르바 땅질린고 꿈타락 이바다 아쇼키 마틱 마싱 얌크리 싱라야 시드기 해나 마코이니 싸우바 해 상바수 아쇼키 마틱 상 랭바 나이드라바 이싱 다루바 실리바 자우르바 ту레라마금 빵깡니 노모들라티아 탁타이락 산을 레이리바 야이무 밤비야 시드 꿈타락 이바다 혼자 싱어도 마사마사기 상염 싱어도 상신나 홍신나 세나 론신나라갈레 온토파니 노모돌라티아 탁시다 아칵 아라우나 수이에리바 아쇼음나 아마이바 토레나드스 마타마시마테다 마하키 마사다 하이펑 캉나바 이틸라마리 파오이 소테마 코이기 욤 사바드다 마항 아쇼야 빠무 잉실랭이 마담시다 하이씨 카리노 아이기 샤다 강하고도나 파오리바 이틸라 시리 하기 학상 뽐막도 숭리바 나랑 나한데기 빤타부 시타보 이타오리바 아이기 학상이 사간 마루 푸티구 사뽐나 다가다가 때칼라보 구닥시다 타오리바 파진 본친누나 아파부 나루부 학상아모 강타 타도록군 구닥시다 타오리바 돌리 마샤 뽐나 막도 숭 마코이 담야티얼 콜라시기 아코이바다 농신은 리리시 마옥 샤기 피밤 아도 막가이드나 도막레 막 마사 각담 이틸라시 뽁북이원 아솜나 행사부 마코이 싱어도수 행사 콜라시기 톡락 나바 하이드나 마콧 마사 티크나 간나 호너라 거임라이 싱나 미람 렌디 아타이 마품나 속드나 먹이다 막다 행사 콜라시기 핸독드나 먹이다 막다 난톡 하이드라바 리톡 하이드라바 피장아마나 카드나 탐리바 피장아시보 투가이르가 셰가이르가 톨락가다보이 행사바 싱나시나 샵드라 따오리 아두가 나칼라 수옴나 가나노 마샥 항다바 고윤마마네 리싱두나 행사바 아니카 막나 람징 오이두나 부두나 쌀리바드수 마코이 아니수 아사우 카미 마이하오리 반타바 다우드나 마코이도 콘텐 콜기 마이카이 빵을 락바 호리 마콩 담담 탕라가 콘텐 콜기 마이카이 솜리 마코이니 락리바 마코이기 마뚱데 이나락리바 거염 라이라 미라 캉다바드수 행사바 싱기 마뚱 이나바드 또 우닥다 말랑 발드드 나도막 사토크리 돌렌쇼 반타바 다우다 담야텔 콜라시기 콘질라 수마 톡라가 마사도 malang paano da paina taibang malayang pala sida tauri ba sibu karino hay makpakat na kula sige akway ba sin batong na paikan aswaya pai ado ga nakala somda sumangay pibam ama itatada hingsa ba singado pisang ado tugay ba shagay ba orli koyum lai singna makoy lantok haydna pajin ponchinul tamlibado koyum lai singi mapangol tudektono 마코이는 남타드나 행사 골드기 토락나바 하이드나 깐나 호나리 당실 마숭 팔리바 싱어드수 아슈키 마틱 얌크리 마싱 캉다바 당질린 싱어도 야이무 밤이들이 꼼타락레가 콘텐 콜라시기 라이리바 이움마마디 상싱아시부 난 카이는 하이드나 라란드라 마코이나
곤질라 솜다 산독과 하오리 싱라이 싱나둔 이나리 누가 쿨라시기 왕마 솜다 꼬이는 레이랑바 아만바 따이방 발드기 사퐁라기바 고윤 파다바 싱나드수 마땅 마땅마 시기 고동 싸와 라우르가 곤땡 쿨라시 란산 하오리바 야이무 빰비 야두기 마사마린 싱나두다 마코이 마닝 땀나 똥나 샤나바 하오크리 야이무 빰비 야시기 마틱 미아이 마코이네 숨눈을 라우고드리 아두 곤땡 쿨라시기 라이로 눈가 폼눈을 라이바 쿨라이 고윤 라이기 쿨라이 싱나두부 마코이는 라우리 하이레가 소티부 마코이나 마이티부 비레가 아무 하나 암박이 대방 발 싱누나 보나박이 남았다 파타바 고윤 싱나신 아무 마땅 단자시기 고동 싸와 라우르가 라롱 야람 곤땡 콜기 때까이라바 상싱나둔 카직대다 라이리바 군자 카라마리 마트와이 타바 야오람 땅기자마 송 판빌린 싱나둔 사퐁라파다 마라이바 파바나 똥폭 아마디 더욱 탕누워두디 가리수 도덕바 아스와잉암 야오람디 윰마두기 마발라 숨을 통리가 아쿠아이부두디 곤땡 콜기 마팜 하우리 발리바 우팔로팔 싱나도 로이나 막 두라두나 maram sang setlaga len singaduna setpagi maram oina taraga lei aduga makoi anini yainu pambi yasumni yenglubu matangda yainu pambi gi masamarin sing mangal naina langlamba singado hauchiti tapna amu machuna mod marin sin bahukri on tok bipiyam hausik tawri masi fatraba hingsaba singadasu koyum lagi pisangado segaina bahaina kanna hotnaribado 마뿡 파네 핵다막 세가이드나 톡버딩함들이 아쉬움다 샤우 상라바 행사바 아니어두수 싱아이 싱아마디 땅질라두나 락리바 마이게 아쉬움다 락리 행사바 아니야시가 싱라이아마디 마싱 야물바 린자우 마송 판비야시가 란탱나라게 사마용 야르게 하이다 호나르기 마땅아시가 아마이바 돌린게 더우당아마디 민가 마마학나 가리 빰바이 시진나라가 민가 마마학이 더우당아시부 쌍잉 오이나 고윤 마학나 실리보이 온통나 타자키드라 모으니 나시 핵다막 톡리와 모으마 더우 싱아시디